Wi tid i d-yettwalin TQ5, tasgilt n wass-agi d yiwen unaẓur ifazen, akken i qqaren s tefransist, i d-découvriɣ ussan-agi kan, ziɣ netta d aqbur, ur sliɣ yis, wagi d Brahim Keččad, mmi-s n At Cebla, Agni Furur, maca yettidir d Mayu, d Imceddalen, di Bwira, isem-is n tẓuri-ines Yiwen akkenni, uma iniɣ azul fell-ak, a Brahim. Azul a Racid, ɛṭikum ṣṣeḥḥa i tinnubga-agi, s lferḥ d ameqqran ad tekki di tedwilt-agi-nwen, ad ken-iseḥḥi Rebbi, ad ken-isejhed Rebbi, ad d-isban Rebbi awal n teqbaylit anda ma yella. Ad ɣ-tessurfem, wigad tid i d-yettwalin TQ5, ur tzemrem ad d-twalim akkaki Brahim, acku tuqqna ẓẓayet, ma nexdem la vidéo ur d-yettban ara ṣṣut-is, nsenyaf ad nexdem kan tawlaft-ines akked ṣṣut-is. Uqbel ad ruḥeɣ s iseqsiyen n Ibrahim, ad nsel i tezlit-agi d-yeffɣen, mačči aṭas aya, aḍebsi amaynut, isem-is Aqbayli. Yaw ad nesmeḥses, ad nuɣal ɣur-wen. Ijehd urumi yerra-yaɣ d aklan-is, sumer lmeqrani d aḥeddad yiwen-is. Seqsi Kaliduni kayan mazal isem-is, di Ṣṣumam mi nezzi ifra ccɣel-is. Ǧerǧer ma tt-id-yini, ɣas wexxer deg ubrid-is, di Ṣṣumam mi nezzi ifra ccɣel-is. Ǧerǧer ma tt-id-yini, ɣas wexxer deg ubrid-is. Tefrur tefrara, nuɣal-d armi ddin. Tettwaker-aɣ tegrawla, lǧehd ur d-iqqim. Taqbaylit temḥa, a tagmat s yisem-im. 80 mi teṣṣeɛṣeɛ, ulac tuɣalin. Win yukren tagrawla, yeẓra wi tt-ittnadin. 80 mi teṣṣeɛṣeɛ, ulac tuɣalin. Win yukren tagrawla, yeẓra wi tt-ittnadin. Tikli la tetteddu, taqbaylit tettnerni. Thubb am aḍu, tḥuz ula d Kanari. Sberken yiwet n tefsut, ɣilen d ayenni. Dɣa neggul ur nettu asmi ɣlin warrac-nni. Tebrek teqqel i udabu, ma d tafsut neɣ am lemri. Dɣa neggul ur nettu asmi ɣlin warrac-nni. Tebrek teqqel i udabu, ma d tafsut neɣ am lemri. Icuḥ lḥal fell-as, lbaṭel iǧǧa-t irṣaṣin. Times kan i d ddwa-s, zzan-aɣ am tḥemẓin. Ǧahennama deg wass, attan ur tt-nessin. Ulac fell-as ad ifhem win ur nefhim. Rnu tetter-is tmas timsemmitin terwiḥin. Ulac fell-as ad ifhem win ur nefhim. Rnu tetter-is tmas timsemmitin terwiḥin. Amezruy d wa, d wagi d netta-nni. Lɛeb skideb alamma ur ittbeddil tikli. I nruḥ ad nɣil nekfa, seg-s aɣ-d-ikk usaki. Muqel dɣa tura, cennun akk f tlelli, yelha ur yelha ara, mačči n wass-a neɣ nekni. Muqel dɣa tura, qqaren akk ad nettekki, yelha ur yelha ara, mačči n wass-a neɣ nekni. Muqel dɣa tura, awal n uqbayli, ma yenna-t-id ifra, ɣas ad tḍul tikli. Muqel dɣa tura, awal n uqbayli, ma yenna-t-id ifra, ɣas ad tḍul tikli. Muqel dɣa tura, awal n uqbayli, ma yenna-t-id ifra, ɣas ad tḍul tikli. Atan nuɣal-d ɣur-wen, Aqbayli. Acu d-tewwiḍ tizlit-agi, Aqbayli, Brahim? Taɣect-agi, Aqbayli, tezzaken-d, ma tebɣiḍ, tefka-d udem, lmerta, lmeḥna i iɛac uqbayli si lǧedd n lǧedd-nni, Sidna Meɛtub, fell-as yeɛfu Rebbi. Ma tuɣaleḍ akka ar deffir, nekk ur uɣaleɣ ara aṭas, yeɛni, uɣaleɣ juste segmi d-kecmen Iṛumyen, nekcem Iṛumyen. Donc, nniɣ-as yejhed uṛumi, yerra-yaɣ d aklan-is. Donc, twalaḍ acu, la colonisation-nni akk acu d-tewwi, leḥqara-nni akk, tamḥeqranit, kksen-aɣ akal, kksen-aɣ kullec. Yuɣal uqbayli d akli, yuɣal d akli deg ifassen n uṛumi. Mbeɛd, taɣect-nni dɣa ttmakkren akkagi, tekker Faḍma n Sumer, yekker Meqqrani, yekker Ccix Uḥeddad. Lameɛna, ɛla ḥsab taɣect-agi-inu kan, ur bɣiɣ ara, yeɛni, amezruy ameqqran, nekk déjà mačči spécialité amezruy, mais ayen ssneɣ kan akka, wwiɣ-t-id. Donc, wigad-agi yekkren ur d-wwin ara tafat, ɣas akken xedmen ayen yellan fell-asen, ad fell-asen yeɛfu Rebbi. Mbeɛd nniɣ-as, wigad-agi xedmen ayen yellan fell-asen, mbeɛd yekker-d di Ṣṣumam, di Ṣṣumam asmi nezzi di Ṣṣumam, yefra ccɣel-is. Di Ṣṣumam, le congrès de la Ṣṣumam, yessekteb i uṛumi ad yeffeɣ, yeffeɣ, ssufɣen-d irgazen, axaṭer aṭas ad tesleḍ akka i lehdur n medden, belli Fransa ma teffeɣ weḥd-s, Fransa ur tetteffeɣ ara weḥd-s, ukan tufa ur tetteffeɣ ara weḥd-s. Ulac anekcam ay ikecmen ar tmurt ad d-iffeɣ weḥd-s, d lekdeb. Mbeɛd, nniɣ-ak, di taɣect-nni, tilelli, asmi i tt-id-newwi, asmi i tt-id-wwin yergazen d tulawin i yeɣlin ɣef tmurt-agi. Mbeɛd ffɣent-aɣ tirga mxalfa, ma tebɣiḍ, timunent-nni ur d-tṣaḥ ara akken i tt-nwala, neɣ akken i walan wigad immuten fell-as, i d-iǧǧan arraw-nsen d imecṭaḥ, i d-iǧǧan tigujilin, s lǧahl. Imaren, donc, telḥa taɣect, newweḍ-d armi d 80, asmi tesseɛṣeɛ si leḥqara tameqqrant, tesseɛṣeɛ di 80, as-qqareɣ ulac tuɣalin, donc, dinna. Yebda uqbayli yekkat ɣef izerfan-is, yekkat même ɣef izerfan n tmurt n Lezzayer akk, akken ma llan, parce que la Kabylie ur tettnaɣ ara ɣef yiman-is kan, tennuɣ akk ɣef, mačči kan ɣef Lezzayer, tennuɣ ma zemreɣ ad k-d-iniɣ ɣef Tmazɣa, ɣef l'Afrique du Nord akk, leḥqara n uqbayli tkemmel, tamḥeqranit tkemmel, ad as-tiniḍ nhudd aɛessas, jamais nella di talwit, jamais nella bxir akken i qqaren. Kul ass, kul ass llan iɣeblan, kul ass d imennuɣen, kul ass ulac tuɣalin ar deffir. Lameɛna akka tettwaliḍ, akka ttwalin akk medden ar tura, mačči am zik, ilaq amdan ad d-yini tidet, mačči am zik i nettwaḥqer akk, mais quand même, ladɣa times-nni iɛeddan, anebdu-nni iɛeddan, twalaḍ amek, quand même d times i d-yewwin s nnig 200 n terwiḥin, tafsut-nni mi qqaren taberkant, nekk nniɣ-as, tebrek imaren asmi d-iban lḥeqq, tebrek teqqel i udabu, tafsut-nneɣ am lemri tecbeḥ, tafsut-nneɣ d taberkant, ur qebbleɣ ara isem-agi nekkini, tafsut taberkant. Tafsut taberkant, ɣef igad i tt-ixedmen, ad tibrik ɣef fell-asen kan. Aqbayli, tafsut-is teččur d ijeǧǧigen, teččur d tamuɣli ar zdat, s l'espoir, s s umennuɣ, pacifiquement ad ikemmel, i wakken taqbaylit-nneɣ, am nekkni am leǧnas, tamurt-nneɣ ad tebded, izerfan n wemdan ad ilin, izerfan n tlawin, ma d-iniɣ n wemdan, ça veut dire kan tura d tilawin. Voilà, d tagi d taɣect taqbayli. Tanemmirt. D'ailleurs, tekfa la chanson s wannect-agi, awal n uqbayli ma t-id-yini, yefra, ɣas ad iḍul umecwar, yefra. Nekk ttamneɣ s wannect-agi, daxel-iw i tesɛa, mačči, c'est pas un slogan puéril i qqaren. Et l'histoire le prouve d'ailleurs. Zemreɣ ad k-iniɣ ulac imdanen yettwaḥeqren akka am Leqbayel. Mi baqi twalaḍ amek, pacifiquement, wwin-d izerfan, mazal ad d-awin wiyaḍ, sacrifiyen, mazal ad sacrifiyen, ncallah tura yekfa sacrifice, yeɛni, ncallah, akka i nessaram. Et tura ma yella kra i d-iqedder Rebbi, yeɛni, acu ara k-iniɣ, parce que lbaṭel ur yesɛi ara tilisa, ur yesɛi ara tilisa, amennuɣ daɣen yettkemmil, ur yesɛi ara tilisa. Tanemmirt a Brahim. Qbel ad nruḥ ɣer tezlit i d-ferneɣ tis snat, Down, Up Down, wi yufan ad d-teḥkuḍ amecwar-ik s lemɣawla kan akka, melmi tebdiḍ taẓuri n ccna? Bon, ccna, melmi bdiɣ ccna, segmi, zemreɣ ad k-iniɣ segmi mecṭuḥeɣ. Segmi mecṭuḥeɣ, i mmaleɣ akka cwiya s isefra, la musique, akka, lameɛna armi wwḍeɣ ɣer la fac, armi d l'université, bdiɣ akka ttaruɣ, ttaruɣ akka, ttkumpuziɣ akka cwiya musique-nni-inu. Mbeɛd dagi ur tettuɣ ara belli ilaq ad t-id-iniɣ, mlaleɣ-d yiwen umeddakel, nexdem kif aṭas, neddukel aṭas, nelḥa aṭas di la fac. Agi d acennay, d ameddakel-iw i ḥemmleɣ, Murad Zimu. Mbeɛd, voilà, netta ikemmel deg ubrid-is, deg ubrid-iw, ferqen-aneɣ uɣrum-nni qqaren. Mais Zimu d ameddakel-iw mliḥ, zemreɣ ad k-iniɣ lukan ur nemlal ara, ccɣel, c'est-à-dire, newwi-d akka yiwen ubrid quelque part. Bien sûr, ad tili la mode, la touche personnelle. Daɣen, Si Muḥ, Si Muḥ, c'est un repère ar ɣur-i nekkini, Si Muḥ di taɣect taqbaylit yenneɛzal. Bien sûr, les pionniers, Slimane Azem akked Ayt Mengellat, ils sont, bien sûr, sont intouchables, wigad i tt-iǧǧan, ur tezmireḍ ara ad tecnuḍ ma ur tesliḍ ara i sin-agi. Voilà, donc, d annect-a, wagi akk d yiwen akken, d lɛibad-agi akk i ssneɣ, ɣas Ayt Mengellat ur ssineɣ ara, mais zemreɣ ad k-iniɣ d baba spirituellement, segmi mecṭuḥ i d aɣ-d-irebba deg isefra-s, Dda Sliman fell-as yeɛfu Rebbi, c'est la même chose. Donc, akkagi, wagi d yiwen akkenni, akkagi d-ikker s tgejda-agi i yettawi abrid, ncallah newweḍ s anga nezmer ad d-nini belli tura neqqar-d ula nekkni kra n lecɣal, ncallah ad neddu s lewqam-nni s yenna Dda Sliman fell-as yeɛfu Rebbi. S tidet, kini gar tamawt dakken ṣṣenf n ccna-inek icuba win n Zimu, anaẓur ameqqran, yesɛan imeslayen gerrzit aṭas, aṭas, ẓriɣ ula d netta, la source d'inspiration-ines d Si Muḥ, wagi d ayen i ẓriɣ. Tekkatem akken ma tellam tamedyazt akken iwata. Tura nruḥ ad nsel, ma ulac aɣilif, Down, Up Down, après ad tiniḍ d acu i tebɣa ad d-tiniḍ deg-s. Wali, qqimet yid-neɣ. Vous résidez au Québec ou vous comptez immigrer ? Le Centre de formation Trait d'Union vous offre des formations en ligne, diplômantes et admissibles aux prêts et bourses en lancement d'une entreprise, vente conseil, comptabilité et vente de voyage. Trait d'Union est pour moi une seconde famille, un personnel très accueillant et très professionnel. Grâce à la formation de Trait d'Union, j'ai réussi à ouvrir ma boulangerie ici à Montréal. En 10 ans, nous avons accueilli, formé et encadré plus de 5000 étudiants et nous sommes très fiers. Avec Trait d'Union, profitez de l'expérience d'une équipe professionnelle et disponible en tout temps. Trait d'Union, de votre réussite, une meilleure façon d'avancer. Ffɣen yergazen ad jehden, kkren i uṛum ad ssufɣen lmut n tlelli. Ǧǧan-d arrac d igujilen, ddren d iqeddacen iguber-iten uḥerki. Ffɣen yergazen ad jehden, kkren i uṛum ad ssufɣen lmut n tlelli. Ǧǧan-d arrac d igujilen, ddren d iqeddacen iguberden uḥerki. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Ruḥen Irumyen ḍefren-ten, yir tilelli tceggeb-iten, ruḥen jban. D aɣrum i sen-d-issawlen, ǧǧan tilawin-nsen burent d leɛwam. Ruḥen Irumyen ḍefren-ten, yir tilelli tceggeb-iten, ruḥen jban. D aɣrum i sen-d-issawlen, ǧǧan tilawin-nsen burent d leɛwam. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Anjli baṭel yessusem, yuɣal-d s wudem nniḍen, ɛum s tuffra di lebḥer. Am wid inɣan iman-nsen ɣef luru ɛemden kul axeṣṣar. Anjli baṭel yessusem, yuɣal-d s wudem nniḍen, ɛum s tuffra di lebḥer. Am wid inɣan iman-nsen ɣef luru ɛemden kul axeṣṣar. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Ass-a tteffɣen yirgazen, snulfan-asen-d asirem, dduḥ rrek nṭeg. Ayen ɣer d-ssawalen, nessawel-it qbel-nsen, sɛuẓgen yir teɛẓeg. Ass-a tteffɣen yirgazen, snulfan-asen-d asirem, dduḥ rrek nṭeg. Ayen ɣer d-ssawalen, nessawel-it qbel-nsen, sɛuẓgen yir teɛẓeg. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Fuṭi tasnap neɣ dawn, mgarad d arqaq armi yessakes rgsawn. Taɣect-agi akkagi kan, d ayen iban ur nban, rut ay ileɣman ad ruɣ. Tella tawacḍa yeṣfan, tella twacḍa yerkan, ɣur-wet kan ddnub. Taɣect-agi akkagi kan, d ayen iban ur nban, rut ay ileɣman ad ruɣ. Tella tawacḍa yeṣfan, tella twacḍa yerkan, ɣur-wet kan. yesɛan ddnub. Cnut-tt-id neɣ daɣen gar ṭṭaqa armi yessers reksaw. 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 Nuɣal-d ɣur-wen, Up Down. Ibrahim, d acu ad d-tiniḍ s Up Down? Amek i d-tusa tekti ad tecnuḍ Up Down? Up Down tebda s tikti kan, tikti ma akin ffɣen yergazen. Bdiɣ akkagi kan axemmem-iw, awal-agi, neɣ tikti-agi ffɣen yergazen. Beɛd qqimeɣ-as-d kan akka s leɛqel-iw nekkini, s ustilu, s tgiṭart-iw. Donc, ffɣen yergazen, mbeɛd c'est des couplets, ffɣen yergazen ad jahden, zemreɣ ad ffɣen yergazen ad d-qḍun, ffɣen yergazen ad xedmen tacemlit. Mais dinna xtareɣ-d akkagi amek i tteffɣen, amek tuffɣa-nni ur d-iban ara justement ma yelha neɣ diri-t. Tfehmeḍ-iyi-d amek? C'est-à-dire Up Down-agi, d'ailleurs muqel Up Down, votit-asen up neɣ down, amgarad d arqaq, armi yessakser i yessawen. Bɣiɣ ad d-awiɣ même la rime ma tebɣiḍ avec down akked yessawen, tfehmeḍ? Donc voilà. Beɛd ruḥeɣ dinna armi fkiɣ d iseqsiyen, Up Down d iseqsiyen, voter iman keččini, ad tvotiḍ d akessar neɣ d asawen, mais amgarad d arqaq mliḥ, mliḥ. Tma lecɣal-nni d-akken ur yeshil ara ɣef walbeɛḍ ad k-yini up neɣ ad k-yini down. Ur tezmireḍ ara ad tvotiḍ kan akka iban. Ccɣel ad tḥeṣleḍ d iseqsiyen yewɛer ad tǧawbeḍ fell-as. Axaṭer anda akken i yessakessar i yessawen. Ulac akessar ur d-nban ara d asawen. Tura nekkini ma d ay adreɣ dagi, ad adreɣ akessar-agi, ad awḍeɣ arma d ukessar n ddimuqraṭi, ad d-afeɣ d asawen. Akkagi, tagi d taɣect-agi, c'est un peu, ma tebɣiḍ, d asteqsi i wallaɣ, bac ad nxemmem akka cwiya f lumuṛ i nettwali ibanen, i ur banen ara, yeɛni. Brahim, tama-nni-nwen, At Sedqa, At Wasif, aṭas imedyazen i d-tefka, d acu lbaḍna n wannect-agi? S tidet, tamnaḍt-nneɣ tefka-d, Allah ibarek, ula dɣa At Sedqa-agi, tura Dda Sliman Ɛazem, fell-as yeɛfu Rebbi, gar taddart-iw akked taddart-is, zemreɣ ad k-iniɣ ur wwiḍen ara 6 neɣ 7 les kilomètres. Voilà, donc, Sliman, déjà, ma sreɣ akkagi tuɣac-is, amek i d-iqqar le L, ala, mačči d a, mačči d aya, mačči d ala. Gar-asen, mbeɛd nekkini, ttḥussuɣ iman-iw belli, ttḥussuɣ iman-iw daxel n lehdur-nni-ines, daxel, même tiktiwin, même taqbaylit-nni akk amek, même yella sketch-nni-ines, ad tɛeqleḍ belli ma ttafeɣ iman-iw daxel, am wakken d amɣar n taddart-iw kan i iheddren, mačči ur yebɛed ara fell-aṭas. Nniɣ-ak mbeɛd, voilà, Ayt Mangellat ur yebɛed ara, Iɣil n Wammas, c'est juste de l'autre côté de la colline-nni kan, seddaw udrar, mačči aṭas, akka s wallen-iw akka, tettwaliḍ akka dima d-qqim dinna ɣur-neɣ. Rnu-yas, dinna di Larebɛa n At Wasif, neɣ deg At Wasif, lɛerc n At Wasif, yella Ɛetmani, ad t-id-yefk Rebbi s lxir, Si Ɛebdelli, ad t-id-yefk Rebbi ccfa. Voilà, qqim-d tura ijdiden-agi akk ad ttnekkaren, Allah ibarek, mais akka d-tenniḍ, d amkan i d-ifkan aṭas icennayen, aṭas i akka sbedden-d awal, wa ixdem lḥaǧa yessaweḍ-itt d tameqqrant, wayeḍ meskin ur s-yefki ara lḥal, ur tettuɣ ara Dda Sliman Cabi, atan kan dinna, di tḥeccaḍt ukessar-nni, Ḥasan Abasi, ṣafi, aṭas i d-tefka temnaḍt-nneɣ. Grand poète neɣ amedyaz-nneɣ ameqqran Ben Muḥemmed, voilà. Yettmenni-ak, mačči d ayen ad d-iniɣ akk, yessurfen kan, ma yella ttuɣ ur d-nniɣ ara, balak ad yili, c'est un géant, Ben Muḥemmed-agi, voilà. Yella Ben Ḥanafi, fell-as yeɛfu Rebbi. Ih, voilà. Non, nniɣ-ak, d tamnaḍt i d-ifkan aṭas, Allah ibarek. Ma d azuxxent akk temnaḍin n tmurt n teqbaylit neɣ Lezzayer akk s umata, ma d azuxxent ɣas s le nombre, ɣas s wacḥal, mačči s la qualité, s wacḥal, cekkeɣ acekkar-nneɣ yeččur, Allah ibarek ar yeččur. Ad tt-nekfu kan s yiwet tezlit taneggarut i d-ferneɣ, Ugadeɣ, a wi yufan ad d-teḥkuḍ ciṭṭaḥ fell-as qbel ad tt-id-nsel. Ɣef wacu i d-tewwiḍ Ugadeɣ? Ugadeɣ d taɣect i yellan di CD-nni n 2011, n 2011. D taɣect, ma tebɣiḍ akka, n tayri. Mi mačči n tayri n wakka i nsell akka, taṭṭucin tizerqaqin, acebbub awraɣ, mačči d la thématique-nni nekkini. Tasusmi n tmeṭṭut, ugadeɣ i d-teqqareḍ, kukraɣ imeslayen-im, hubaɣ ad d-thedreḍ, nekk ijerrben iles-im, tweḥceɣ ma. Voilà, donc dinna kan i tedduɣ la chanson, parce que mbeɛd ma tmuqleḍ akka, ad tafeḍ belli teffeɣ i tayri, mačči d tayri-nni i nettraǧu kan. Tasusmi n tmeṭṭut ur tessusem ara kan pour rien. Yella wanda ur tezmir ara, yella, d'ailleurs, le thème-agi yuɣal-d di tuɣac nniḍen, tasusmi n tmeṭṭut ɣur-neɣ mačči d tasusmi n tmedyazt. Nekkin umneɣ belli mačči d tasusmi n tmedyazt, d tasusmi deg lecɣal ɛeddan-as meskint, ɛeddan-as nnig uqerru-s, neẓra yakk liḥala izerfan n tmeṭṭut di tmetti, axaṭer nekkni tura aql-aɣ ncudd, ma tebɣiḍ, ur ncudd ara aṭas ɣer l'Europe, ur ncudd ara aṭas ɣer le monde occidental, ncudd ar temnaḍt-nneɣ, ncudd ar tmura i ɣ-d-izzin. D akken, donc, d ayagi d-ifkan akk annect-agi. Tanemmirt. Llum mačči ɣef tmeṭṭut ay yili, mais f zzman-agi-nneɣ. Voilà. D tagi d taɣect n tugdi. Tanemmirt-ik, yiwen akkenni, Brahim Kacad, ad nesmeḥses, ad s-nekfu s tezlit-agi taneggarut i nefren, Ugadeɣ. Ugadeɣ i d-teqqareḍ, kukraɣ imeslayen-im, hubaɣ ad d-thedreḍ, nekk ijerrben iles-im, tweḥceɣ ma tessusmeḍ. Aṭas di tsusmi-m, d ayen i bɣiɣ ad d-tbedreḍ. If yeggul yimi-m. Treggleḍ i tselbi, tin akken i ɣ-izedɣen, tettgallaḍ ur telli, yis tessetḥaḍ ayen, d nettat i d nekkni, wi ɣ-ildin allen, yis akk i tent-nefsi, tid i icudd wi d-ɛeqlen. Seg ifassen-im i swiɣ, tuffra yesbur yisem-iw, d tasusmi-m i cniɣ, d afud imeslayen-iw, di tatut-im i cfiɣ, anda akken i tlul tugdi-w, ziɣ mi ɣ-yeɛreq webrid, ttu kan ad d-mmektiɣ. imeslayen-im. Hubaɣ ad thedreḍ, nekk ijerrben iles-im. Tweḥceɣ ma tessusmeḍ, aṭas di tsusmi-m. D ayen i bɣiɣ ad d-bedreḍ, if yeggul imi. Tenniḍ awal-ik aneggaru, a Brahim? Awal-iw aneggaru, ad k-iniɣ a Racid, keččini s yiman-ik, akken qqaren ad ak-yeɛfu Rebbi, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tefkam-aɣ tagnit akken ad nehḍer. Tilivizyu-nni-nwen akk-lli, nettmenni-awen afud igerrzen, ncallah ur tɣellim ara, ncallah daymen ar zdat. Ncallah ala lxir ara yilin, ad tbeddem ula d kenwi. Tura ma d-nhedder akkagi, mačči ala inaẓuren i ixeddmen, kenwi daɣen am akken c'est des soldats de l'ombre, kenwi am akken d iserdasen, txeddmem di tili, mi daɣen tettawim-d aṭas, aṭas, amkan-nwen ireṣṣa mliḥ. Ncallah ur tfeččlem ara, ad wen-ifk Rebbi lǧehd, wagi d awal-iw aneggaru. Akka, a Brahim, yal yiwen ad d-yawi taḥjurt-is i wakken ad bnu axxam n teqbaylit. Iniɣ, is ad nemlil d wid nniḍen, d udmawen nniḍen, d isental nniḍen, ad d-neqqim di talwit.